Sei Urteil vun Hanns Glückstein. De Kallemann, der kläne Grutze, kann kläne Kinner net verbutze. Er hot vor Eifersucht gekocht, wie letscht de Storch was Klänes gebrocht. Zufällig steht mol in de Kich e Kischtel neilich uf'm Tisch. Do secht die Mamme, in dem Kischtel war eigepackt des kläne Wichtel. Un dohin hot dann uf die Welt de Storch des Kind zu uns hergstellt. Der Kläne guckt des Kischtel a, er riecht mit seinre Stumpnas dra un merkt ach glei mit gutem Sinn, do waren scheins mol Handkees drin. Wie glei denoch dem klenschte Kindel passiert was hinne in de Windel, do secht de Kall mit gspreizte Bä, in sellem Kischtel war der Klä. Dann zieht er schnüffelnd s Näsel hoch, der riecht awwer a denoch.